Inc ar ei dwylo gan Dyma Edwards. Nid yw'r hoff o lyfr yn fyr o gyfaill, medda'r dihareb. Ac yn wir, does dim yn well na phaned, tanllwyth o dan a llyfr da. Un sy'n deall gwerth llyfrau yw Angharad Morgan, neu Angharad Inc fel mae pawb yn ei hadnabod yn ardal Aberystwyth, a hynny am iddi agor siop Inc yn y dre dros 20 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Ar ôl graddio mewn busnes a marchnata o Brifysgol Bangor, yn ôl i'w hardal enedigol o daeth Angharad a'i bryd ar agor siop. Yma mae Angharad, sy'n aelod o gangen Merched y Wawr Llanafan, yn rhannu ei hanes â ni. Roedd cadw siop yn y gwaed, dwi'n meddwl. Roedd mam wedi ei magu yn Llundain lle roedd y teulu'n cynnal rownd laeth ar rhedeg siop. Felly agor siop yn Aberystwyth oedd yn nod i Angharad. Ond tipyn o fenter oedd agor siop lyfrau yn y dre, gan bod siop y pethau, siop Gymraeg gyntaf Cymru, wedi hen ennill ei phlwyf. O gynnig hynny i Angharad, dywed yn syth. O'n i'n credu bod Aberystwyth y fath le fydda'n medru cynnal 2 siop lyfrau. Profwyd hi yn gywir. Yn sicr gellid hawlio taw Aberystwyth yw prif ddinas lenyddol Cymru. Mae'n gartref i'r Llyfrgell Genedlaethol a'i 6 miliwn o lyfrau, ac yma mae pencadlys Cyngor Llyfrau Cymru, ac wrth gwrs mae Prifysgol Hynaf Cymru a'r Ganolfan Uwchefrydiau Cymreig a Cheltaidd yn sefydliadau o statws rhyngwladol. Mae i Geredigion gyfan hanes o ymwneud â llenyddiaeth. O'r 5ed ganrif, bu beirdd a llenorion yn cofnodi gwaith yma ar gerrig. Yma ymagwyd Dafydd ap Gwilym, un o feirdd pwysicaf Ewrop yn y canol oesoedd, ac o'r un cyfnod deilliau chwedlau'r Mabinogi sy'n gymaint rhan o'n tirwedd ac a gofnodwyd gan fynachod Ystrad Fflir. Yn y sir hefyd sefydlwyd gwasg argraffu barhaol gyntaf Cymru yn adpar 1719, ac mae yma heddiw blwstwr o gyhoeddwyr. Ond yn ôl at Inc. Mae'n siop hynod liwgar a dengar, ac mae Angharad yn ymfalchio bod mwy o ddewis llyfrau ym mhob genre nac erioed, a'i bod o well safon hefyd o ran ei pryd a'i hansawdd, gyda'r dylunio a'r cloriau yn cael sylw teg erbyn hyn. Efallai bod hyn yn syndod yn sgil darllen yn y cyfryngau ei bod yn fain ar ein gweisg, ond mae Angharad yn esbonio bod yr elw bellach yn llai i bawb sy'n ymwneud â llyfrau. Mae llawer o'r gweithgaredd yn dibynnu ar ewyllys da a help gwirfoddol. Dwi'n mynd â stondin i ddigwyddiadau, y Ffair Euaf enghraifft, ac mae'n ymdrech deuluol go iawn. Mae fy chwaer yn dod i helpu ac yn cael brecwast ac ambell gacen yn dal, a'n partner yn glanhau'r trel ar mas i ni allu ddefnyddio nhw. Yn y blynyddoedd cynt, ro'n i'n llogi lori, ond dim bellach. Ar un adeg, roedd Angharad yn gwerthu mwy o'n rhegion yn y siop, ond fe ddaeth pwynt ble bydd rhaid penderfynu pa fath o siop yw Inc mewn gwirionedd. A dyma ganolbwyntio wedyn ar lyfrau a chardiau. Ei brawd Twm sy'n dylunio'r cardiau, ac yn aml mae e yn y siop hefyd tra bo Angharad yn gweithio gyda'i phartner ar ei fferm defaid a beef, ac ofalu am ei merched bach, Beca sy'n 4 oed a Kate sy'n 19 mis bisi iawn. Gradd mewn dylunio graffeg sydd gan Twm, a chyn gen i Beca roedd yn byw ar Badge yn Llundain gan weithio'n llawrydd. Daeth adre am ychydig fisoedd i roi help llaw yn y siop, a 4 mlynedd yn ddiweddarach mae'n dal yno. Mae ei gardiau a'i brintiau yn gyfoes a pherthnasol a'i ladis Cymreig yn bendant yn codi gwên. O ofyn i Angharad be sy'n gwerthu ora o ran llyfrau, dywed bod hyn yn dibynnu ar y tymor, gyda hunangofiannau yn gwerthu'n dda adeg y Nadolig. Mae nofelau yn boblogaidd, yr awduron cyfarwydd bob amser yn gwneud yn dda. Ond erbyn hyn, mae llawer o enwau newydd hefyd,
a nifer o rheini yn awduron ifanc sy'n denu pobl i ddarllen yn sgil eu podlediadau a'i prysurdeb ar y gwefannau cymdeithasol. Ac mae llyfrau plant bob amser yn gwerthu. Mae'n galondid clywed hyn, gan bod ymchwil diweddara yn dangos bod yna leihad mewn darllen mwynhad ymhlith plant yn genedlaethol. Dywed Angharad iddi sylwi hefyd bod yna newid ymhlith arferion darllen oedolion gyda'r genhedlaeth a gafodd ei haddysg drwy gyfrwng y Saesneg yn unig, ac yn rhigl eu Cymraeg yn honni na fedrant ddarllen llyfrau yn yr iaith yn y prysur ddiflannu. Erbyn hyn mae Inc yn gwerthu ar y we hefyd, www.shopinc.com. Ac bod Angharad yn cyfaddef na fydd byth yn gwneud ffortiwn o werthu llyfrau, mae'n amlwg yn hapus ei byd. Wrth adael, fe ofynnais am argymhelliad am nofel dda, ac roedd ei gwybodaeth a'i brwdfrydedd yn heintus. Dyma'r arbenigedd ar ymwneud personol a gewch chi o brynu'n lleol. Felly prynwch os medrwch chi, a chefnogwch ein hawduron, dylunwyr, cyhoeddwyr a'n llyfrwerthwyr.